Гом арвы бын ног спортивон объект сырӕздзӕн ацы азы кӕронмӕ. Дигорайы цӕрджытӕ тагъд рӕстӕг ахӕм хорзӕхӕй хайджын фӕуыдзысты. Арӕзтадон куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц. Спортивон объекты арӕзтад бантыст федералон проекты фӕрцы. Объекты уыдзӕн 100 бадӕн бынаты, футбол, волейбол, воркаутӕй хъазынӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг гӕнӕнтӕ. Цавӕртӕ уый базыдта, не сфӕлдыстадон къорд дӕттӕм сын ныхасы бар. Ай у мӕнӕ ацы фӕз у теннисӕй хъазӕн, универсальный хуыйны. Теннисӕй хъазӕн, волейболӕй хъазӕн, ӕмӕ дзы бирӕ хъӕзтӕ. Адон сты мӕнӕ дзаумӕттӕ ласӕн, адон та сты бадӕн бынӕттӕ. Афтӕ Гусалты Владимир амоны, фидӕны ацы проектмӕ гӕсгӕ гом арвы бын цы спортивон объект сырӕздзӕн, уый. Ам куыстытӕ райдыдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Фӕсивӕдӕн дзы фӕзындзӕн спортимӕ ӕмхиц уӕвынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ. Ам аразӕм хъазӕн фӕз фӕсивӕдӕн, Дыгуры фӕсивӕдӕн, Дигорайы фӕсивӕдӕн ӕмӕ сын мӕнӕ скъолайы кӕрты кӕнӕм, мӕнӕ йын йӕ бын скодтам, мӕнӕ йын йӕ ахӕйттӕ кодтам, йӕ доны хӕтӕлтӕ йын скодтам, йе рдзы мӕнӕ хур ласӕм. Геотекстиль уыдзӕн иууылдӕр ӕнӕхъӕн площадкӕ уыдзӕни, мӕнӕ хъазӕн фӕз уыдзӕни. Хъуыддаг саразын бантыст федералон программӕ «Развитие спортивной инфраструктуры Северного Кавказского федерального округа-йы фӕлгӕты. Ӕмткӕй йын рахай кодтой 55 милуан соммӕ ввахс, куыд федералон бюджетӕй, афтӕ республиконӕй дӕр. Ӕрвылбон бынӕтты кусы 10 адӕймагӕй 15 адӕймаджы онг. Куыстытӕ иу бонмӕ дӕр не рлӕууынц. Дигорайы ацы объект кӕд дыккаг у, уӕддӕр у тынг хъӕугӕ. Фадӕттӕ дзы уыдзӕни теннисӕй хъазын, волейболӕй хъазын, турниктӕ дзы уыдзӕни, воркаут, тренажертӕ, футболӕй хъазын, згъорӕн бынӕттӕ, змисмӕ гӕпп кӕнӕн бынӕттӕ. Ахӕм рухсытӕ дзы уыдзӕни, раздевалкӕтӕ дзы уыдзӕни. Фӕсивӕд кӕдӕм цӕуой, ахӕм бынат сын уыдзӕни, кӕм сӕхи ирхӕфсой, ахӕм бынат сын уыдзӕни, хъазӕн бынӕттӕ дзы уыдзӕни, сӕ ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕндзысты. Дигорайы ацы спортивон объект ныр уыдзӕн дыккаг. Афтӕ ма 2018 азы январы Дигорайы байгом кодтой ног спортивон комплекс. Фӕзынди дзы залтӕ боксӕй хӕцынӕн, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕн, атлетикӕ ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕн, суанг аэробикӕйы онг. Футболӕй хъазынмӕ та дуармӕ бацӕттӕ кодтой дыууӕ фӕзы. Ног спортивон комплекс арӕзт у федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ууыл бахардз кодтой 137 милуан сомы. Науӕдз аст дзы рахай кодтой федералон бюджетӕй. Фӕзы бӕрц ӕдӕппӕтӕй у 4000 квадратон метрмӕ ӕввахс. Проектмӕ гӕсгӕ ӕххӕст уыдзӕн ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц фӕуын ацы азы кӕронмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Пелеты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.